Haimena ze tingchua mai i Ahuingkuame namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge haimena ze kelum. Namai kepeikeu zie 19 kum 2023, rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Anui haimena chi ra zai nting ra, chuna ting ge kedeirei deidi ge bamme leine lungtuâ zai lungdi dibe sai sui ze, naikum kum 2023, nâlangbe tingkum ge, chauchau gume ne Gmail account ze kumna kumchum gene login tew mak ze bam mei, chime leine du ze Google account ze mit mit ze tew ze delete tew tuâ gu lei ze kacheu lei. Chibe ziegene chauchau gume kumna kumchum gene Gmail account du ze login tew mak ze la mei, chime leine ze login tew kam leu ne i lei zai chirunne mak ze anui ziemmena kekieme me gu Gmail account ge mâ petâu kanang nangbe zai photo ramme lei ze rei ze bambe ziegene login tew lu leu ne i leibe ze ningnui haimena suge chi tau gai de lei. Nangnui ne chi kumna kumchum gene me gu Gmail ze login tew mak ge bam dizai nane, naikum kum 2023 nâlangbe keu ning ge Google ze aibe Gmail account ramme du ze mit mit ze delete ze tew tuâ gu lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedei Karnataka State ge election assembly bambe ge naikum kum 2023 Congress Party ne duiwang zai ngamwang lube châng ge penui kerai ne du chau gume du ze Chief Minister hangge kelâng chi gai zai tewdia gai ra mei ze bambe ge, nzimai tingnai mipui ge Chief Minister hangge kelâng chi gai de lei ze kacheu lei. Naikum kum 2023 election assembly Karnataka State ge bambe ge Chief Minister CM hangge Siddaramaiah kacheubepeu du ze kelâng chi gai zai Deputy Chief Minister hangge Shivakumar Deputy kacheubepeu du ze kelâng chi gai de lei ze kacheu lei. Tata Company gu chairman peu du France kedei gene ketuabe hi ze pei gai de lei ze sa lei. Pelam zane France kedei menai anui ram dei India kedei kakge mikang tei ntip ra hangge Tata Company gu chairman peu ne ngandi gaibe be ziegene France kedei gene pechu ze ketuabe hi ze pei gai de lei ze sa lei. North East India Assam State ge bamme hangge chauchau gume nokri tew nei zai job tew neime hangge chunage CRCC ge bam 933 pebâm ge vacancy ze pat che lamui lei ze kacheu lei. Chauchau gume chi CRCC ge apply tew neime bane ncheukeu zi 12 riâ ze pehî ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chibe châng dezai nane apply ze tew nei ze bam leu se du peita gu de lei ze acheu zai wang kakedaibe ndikeu zi 8 mai dezaine exam ze tew gu lei ze kacheu lei. Chibe ziegene chauchau gume tew nei mai zai chauchau gume CRCC ge nokri zai job ze tew neime mane chunage ningnui apply tew dau dui leibe ze ningnui haimena suge chi tau gai de lei. Anui ram dei India kedei ge hetu ram keube ki dilangbe ki Supreme Court ne West Bengal ge The Kerala Story film du ze release tew ra hangge pei makbe be ziegene chibe du ze release tew ra hangge anui ram dei India kedei ge hetu ram keube ki dilangbe ki Supreme Court ne rang gai de lei ze kacheu lei. Pelam zane West Bengal ge zai West Bengal gu Chief Minister tew ze bambe pui Mamata Banerjee ne aibe The Kerala Story du ze ban tew zai release tew ra hangge pei makbe be ziegene Supreme Court anui ram dei India kedei ge hetu ram keube ki dilangbe ki ne release tew ra hangge chi tau gai de lei zai rang tau gai de lei ze kacheu lei. Naikum kum 2023 G7 gu ntau kanduibe meeting ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du ze hesangdibe peu hangge pechu ze kû gai de lei ze kacheu lei. Zai pa chige sangdibe peu tew ze tat dezaine chige Japan kedei gu baudipei Prime Minister du du hedau gu zai chigene G7 gu meeting tew gai lube chângge Australia du chigene tat duâ ze tat ku lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei Uttar Pradesh State Meerut District ge luakereu kat South Asian Karate Championship kat kat tu beu zai kat kat tu zum ze kantabe nta nta ra hangge Assam State Dima Hasao District Lodiram keloa gene anui Zeme, anui sina Jason benai a Navona heleumpui, ana le hingnam ngau le kacheube pui ze nta ra hangge tat te lei ze sa lei. Zai chige nta rabe ze namai keu kepeikeu zi 2021 ge chige 11 South Asian Karate Championship ze chige kantabe ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai chige nta ra hangge tatbe pui anui sina Jason benai Navona heleumpui, ana le hingnam ngau le heneume kacheube pui pa tingkum ze kum 12 zai pa ne leisiki tat ze leisikiabe ze leisiki 6 ge kia kau re lei ze kacheu lei. Ana le hingnam ngau le Uttar Pradesh Meerut District ge 11 South Asian Karate Championship nta ra tatbe ge peize anui Zeme zi tew ndi gai sing ra hangge pei pa kantabe ge ngamwang zai duiwang sing ra hangge mena miki miki gene kelum tau gai laube ze ningnui haimena suge chi tau gai de lei. Namai kepeikeu zi 19 kum 2023 rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai zai ngking gai bambe be ziene haimena ze tuan di de lei.